Om Swastiastu. Inggih, mawali malih titiang Erik Sebastian jagi ngaturang materi indik kasusastraan Bali. Dumugi prasida mawiguna ring sajeroning ngicénin peplajahan majeng ring para alit-alité sareng sami. Dumugi prasida mawiguna, kirang langkung antuk titiang ngaturang materi puniki, titiang wantah lungsur pangampura. Santukan puniki titiang taler kari mlajahang raga. Inggih, tincapang titiang antuk materi kasusastraan Bali. Napi kasujatiné kasusastraan Bali punika? Kasusastraan Bali mawit saking basa Sanskerta, sané lingganipun sastra sané maarti ajah-ajahan utawi kaweruhan. Raris polih pangater su dados susastra. Élingang, su punika artiné luwih becik. Dadosné susastra punika sarwa kaweruhan sané lintang luwih utawi lintang becik. Ngraris polih pangater ka lan pangiring an dados kasusastraan. Dadosné teges kasusastraan inggih punika sarwa kaweruhan sané lintang luwih utawi becik sané medal saking budi utawi hredaya i manusa sané madaging tutur miwah piteket sané nganggén basa Bali lan aksara Bali miwah aksara Latin. Nika indik teges kasusastraan. Nah, sané mangkin nglantur soroh-soroh kasusastraan Bali. Sané mangkin titiang ngaturang tetiga nggih, indik soroh-soroh kasusastraan Bali. Kasusastraan puniki sané kapertama, wénten manut tata cara nglimbakang. Jadi berdasarkan caranya disebarkan. Sané kaping kalih wénten manut aab, jadi berdasarkan zamannya. Sané kaping tiga wénten manut wangun, jadi berdasarkan bentuknya. Nah, ring sajeroning kasusastraan puniki, manut tata cara nglimbakang, manut aab, manut wangun, taler wénten pahannyané. Jadi ada bagian-bagiannya juga, subnya. Nah, manut tata cara nglimbakang, sané kapertama, punika kakepah dados kasusastraan tutur miwah kasusastraan sesuratan. Jadi, berdasarkan cara menyebarkannya itu ada dua, yaitu yang lisan dan yang kedua dengan tulisan. Sané kaping kalih manut aab, punika wénten kasusastraan Bali Purwa miwah kasusastraan Bali Anyar. Jadi ada kasusastraan Bali Lama, ada kasusastraan Bali Baru. Maaf, ini ada gangguan. Sané kénten nglantur kasusastraan manut wangun, nika wénten kasusastraan gancaran, kasusastraan tembang. Jadi ada yang berbentuk prosa, ada yang berbentuk tembang atau nyanyian. Nah, sané mangkin titiang jagi nlatarang puniki siki-siki. Sané kapertama, kasusastraan manut tata cara nglimbakang. Kasusastraan tutur inggih punika kasusastraan sané wantah marupa tutur, nénten kasurat. Jadi ini adalah kasusastraan yang hanya berupa ucapan. Jadi tidak ada bukti tertulisnya. Niki contoné sané ngwangun tembang wénten gegendingan. Contoné méong-méong, madé cenik, siap sangkur, miwah sané siosan. Dadiné niki tan kauningin sira sané ngawi. Santukan niki wantah marupa tutur kémanten. Jadi, karena ini hanya berupa secara lisan, jadi tidak diketahui siapa yang membuat karya sastra ini. San kénten sané kaping kalih wénten satua, sané marupa gancaran wénten satua I Belog, Siap Selem, Kambing Takutin Macan, I Bojog tekén I Kekua miwah akéh contoh sané lianan. Nglantur sané kaping tiga wénten paribasa. Nah, paribasa puniki ya kirang langkung akéhné 16 nggih. Yén ten iwang nggih. Niki contohné sesonggan, sesenggakan, cecimpedan. Nika indik kasusastraan tutur. Sané kaping kalih kasusastraan sesuratan. Kasusastraan sané sampun kasurat. Intiné kasusastraané berupa tulisan. Contoné sané marupa tembang. Punika wénten geguritan, kekawin, kidung. Terus ada puisi Bali Anyar, san kénten wénten sané marupa gancaran, ada satua bawak, cerpén, satua lantang, novel, miwah drama. Simpelné, yén jani raga melajahin kasusastraan tutur, artiné amen ada kasusastraan ané tusing masurat, wantah katuturang uling anak ané pertama ngantos anak sané kaping kalih, nika kabaosang kasusastraan tutur ngraris. Yéning kasusastraané punika sampun kasurat, dadosnya kasusastraan tutur punika katulis, nika prasida dados kasusastraan sesuratan, santukan sampun wénten sesuratané. Jadi, ketika kasusastraan lisan itu ditulis, maka akan menjadi kasusastraan tulisan atau yang sudah ditulis. Nika indik kasusastraan manut tata cara nglimbakang. Sané mangkin kalanturang antuk kasusastraan Bali manut aab, jadi berdasarkan zamannya. Kasusastraan Bali manut aab punika wénten kekalih, wénten kasusastraan Bali Purwa, wénten kasusastraan Bali Anyar. Kasusastraan Bali Purwa wénten sané marupa gancaran, wénten sané marupa tembang. Asapunika taler kasusastraan Bali Anyar, wénten sané marupa gancaran, wénten sané marupa tembang. Niki samian malih jebos tiang tlatarang ring kasusastraan Bali manut wangun. Kasusastraan Bali manut aab lan kasusastraan Bali manut wangun intiné puniki pateh. Nanging ané ngranang mabinayan, jadi yang menyebabkan berbeda. Yén manut aab, artiné waktuné malu sané kabaosang, jadi waktunya yang dulu yang dibahas. Yén manut wangun punika bentukné, wangunné, nika sané katlatarang. Jadi, kalau berdasarkan bentuknya, jadi bentuknya yang dibahas dahulu, baru kemudian pengelompokannya itu berdasarkan waktunya. Kalau kesusastraan Bali manut aab, waktunya yang dulu dibahas, kemudian baru berdasarkan bentuknya. Jadi, hampir berkaitan. Nggih, sané mangkin titiang lanturang kasusastraan Bali Purwa. Nah, niki. Kasusastraan Bali Purwa inggih punika kasusastraan sané sampun wénten saking ilu tur pidagingané ngungguhang pitutur sané luwih. Jadi, kasusastraan Bali Purwa ini adalah kasusastraan yang sudah ada dari dulu dan isinya itu mengandung nasihat yang sangat bagus. Cihna kasusastraan Bali Purwa, jadi ciri-cirinya. Nénten madaging wastan pangawi, tidak ada nama pengarangnya. Akéhan nyeritayang indik karma pala sané prasida anggén sesuluh idup. Jadi banyak menceritakan tentang hasil perbuatan yang bisa dijadikan untuk petunjuk menjalani hidup. Ketahnyané kaiket antuk uger-uger. Jadi lumrahnya itu biasanya diikat oleh aturan. Sesuratan sané asli kantun makéhan kasurat nganggén aksara Bali. Jadi banyak naskah-naskah aslinya itu ditulis menggunakan aksara Bali. San kénten karya sastra nénten kaadol, saha tan prasida kaajinin antuk jinah. Makarya utawi ngwacén karya sastra wantah kanggén nglimurang manah saha maseneng-seneng. Jadi karya sastra ini tidak dijual dan tidak bisa dihargai dengan uang. Dan terciptanya karya ini tujuannya itu adalah untuk mencari kesenangan, menghibur diri. Nika indik cihna kasusastraan Bali Purwa. Sané mangkin nglantur kasusastraan Bali Anyar. Kasusastraan Bali Anyar inggih punika kasusastraan Bali sané medal duk masa Bali Anyar, inggih punika duk warsa 1931 antuk kamedalang novel Nemu Karma olih I Wayan Gobiah. Jadi kasusastraan Bali Anyar itu berawal ketika munculnya novel yang berjudul Nemu Karma yang dikarang oleh I Wayan Gobiah. Cihna kasusastraan Bali Anyar, sané kapertama punika pastika madaging wastan pangawi, jadi sudah pasti ada nama pengarangnya. San kénten akéh nyeritayang indik kawéntenan kauripan para janané mangkin. Dan banyak menceritakan tentang kehidupan masyarakat zaman sekarang. San kénten wénten kabaos bebas, santukan nénten kaiket antuk uger-uger, dadosnya niki bebas ketika kita akan mengarangnya. Terus samian kasurat nganggén tulisan Latin. Jadi sudah semuanya ditulis menggunakan aksara Latin. Terus karya sastra anyar sampun makéh kadol, punika mawinan karya sastra prasida kaajinin antuk jinah. Jadi karya sastra ini sudah bisa dijual, sehingga karya sastra ini bisa menghasilkan uang. Nika indik kasusastraan Bali Anyar. Sané mangkin nglantur kasusastraan Bali manut wangun. Kasusastraan Bali manut wangun, jadi berdasarkan bentuknya, punika wénten tetiga, sané kapertama wénten gancaran, sané kaping kalih wénten tembang, sané kaping tiga wénten palawakya. Gancaran inggih punika kekawian sané bebas tan kaiket antuk uger-uger sakadi padalingsa, guru lagu, guru dingdong, miwah sané siosan. Nah, niki contohnya wénten gancaran Bali Purwa miwah gancaran Bali Anyar. Terus tembang. Tembang inggih punika kekawian sané kaiket antuk uger-uger sakadi kosabasa, padalingsa, guru lagu, guru dingdong, miwah sané siosan. Terus niki taler wénten kalih, wénten tembang Bali Purwa, wénten tembang Bali Anyar. Nah, niki yén tunian kasusastraan Bali manut aab, né malu kasusastraan Bali Purwa atau Bali Anyar, soto mara ke macelep ke gancaran. Ke contohnya ada gancaran anyar, ada gancaran purwa. Terus ada tembang anyar, ada tembang purwa. Niki hampir mirip sareng kasusastraan Bali manut aab. Dadosné pembahasannya driki tiang genahang. Niki taler sané kaping tiga wénten palawakya. Nah, sané kapertama, gancaran. Gancaran Bali Anyar, cihna gancaran Bali Anyar. Critannyané nyeritayang indik kahanan aab jagaté mangkin. Jadi menceritakan tentang kehidupan di dunia sekarang. Basa sané kawigunayang bebas. Wénten basa Bali, wénten sané kacampurin antuk basa lianan. Jadi bahasanya sudah campuran. Terus sané kaping tiga, ceritané masipat rekaan miwah naratif. Jadi ceritanya itu karangan. Conto gancaran Bali Anyar, contoné napi manten? Nah, niki wénten satua lantang atau novel niki sampun wénten. Karma, Lancaran Kesasah, Tresna Lebur Ajur Setonden Kembang, Nemu Karma, oh niki malih Nemu Karma nggih, pateh niki. Terus satua bawak punika wénten Ketemu ring Tampaksiring, Iwang Tiang Néwék, Tambeting Awinang Lacur, Mangun Karsa Mangun Karya, Pupulan Cerpén Gedé Ombak Gedé Angin, miwah karya akéh contoh niki, contoh satua bawak. San kénten lelampahan utawi drama. Niki wénten Kobaran Apiné niki, Nang Kepod, Kirana, Gusti Ayu Klantir. Niki prasida malih kawacén nggih. Mangda prasida karesep. San kénten tincapang titiang malih. Niki, gancaran Bali Purwa. Cihna gancaran Bali Purwa nyaritayang indik kawéntenan AAB dumun. Jadi menceritakan tentang kisah yang dahulu. Anggén basa Bali, basa Kawi, artinya bahasanya itu masih bahasa Bali dan bahasa Kawi. Caritané masipat asih. Akéhan caritané puniki indik kawéntenan sané asli. Jadi ceritanya ini kebanyakan benar-benar terjadi. Terus contoh gancaran Bali Purwa napi manten? Nah, niki wénten satua, wénten babad, wénten mitos, wénten legenda, wénten prasasti, wénten itihasa, wénten satua tantri niki, wénten wariga, wénten usada, wénten pralambang. Pralambang punika paribasa. Niki usada to indik pengobatan tetambahan. Wariga indik padewasan, jadi menentukan hari baik. Misalnya hari baik menanam padi, hari baik menikah, seperti itu. Itihasa itu cerita peperangan. Prasasti ya, prasasti legenda, artinya sejarah terbentuknya suatu daerah, mitos, terus babad, terus satua. Nika contoh gancaran Bali Purwa. Sané mangkin lanturang titiang indik tembang. Nah, niki sané kapertama wénten tembang Bali Anyar. Cihna tembang Bali Anyar, wangun karya sastra sané masaih ring kasusastraan Indonesia. Jadi hampir mirip dengan kasusastraan di bahasa Indonesia. Tata cara ngwacén prasida kadeklamasiang. Jadi caranya membaca itu bisa dideklamasikan. Akéh lengkarannyané nénten kabanda utawi bebas. Jadi bebas, terserah kita mau membuatnya beberapa saja. Uger-uger sesuratanipun kapastikayang olih pangawit. Jadi aturan penulisannya itu dipastikan oleh pengarang. Nah, niki tembang Bali Anyar itu juga dinamakan dengan puisi. Contoh tembang Bali Anyar. Nah, niki contoh-contoh murdan puisi. Jadi ini adalah contoh-contoh judul puisi. Wénten Galang Kangin, Majugjag, Ang Ah Ang Ah Ang. Terus wénten Suwung, wénten Bali, wénten Margarana, wénten Gending Nyanduk Sandikala. Miwah karya akéh taler. Contoh puisi sané lianan. Tincapang titiang indik tembang Bali Purwa. Nah, niki cihna tembang Bali Purwa. Wangun karya sastranipun wangun tembang, jadi bentuknya ini berupa nyanyian. Tata carané ngwacén katembangang manut soroh tembangipun. Jadi caranya membaca itu berdasarkan jenis nyanyiannya. Terus niki tata cara nyurat nganutin uger-uger pada lingsa sané sampun kacawisang. Jadi caranya menulis itu berdasarkan aturan pada lingsir yang sudah disediakan. Sané mangkin nglantur conto tembang Bali Purwa. Nah, niki sané kapertama wénten Sekar Are. Sekar Are inggih punika gending sané biasané kanggén nyerepang anak alit utawi ngapul-ngapulang anak alit, yéning ipun sedek ngambek muah kanggén ri sedek maplalian, tur nénten kaiket antuk pada lingsir. Nah, niki biasanya nyanyian yang digunakan ketika kita mengajak anak kecil supaya dia tidak menangis. Nah, dan nyanyian ini tidak diikat oleh pada lingsir. Cihnané utawi ciri-cirinya, wangunipun dangan lan banyol. Jadi, bentuknya itu ringan dan lucu, tembangnyané girang. Jadi, nyanyiannya itu membuat kita senang. Kanggén rikala maplalian, jadi bisa digunakan ketika bermain, tan kaiket antuk pupuh, jadi tidak diikat oleh pupuh atau pada lingsir. Contoh Sekar Are. Nah, niki gending rare, umpami Juru Pencar, Janggot Uban, Madé Cenik, Mati Delod Pasih, miwah sané lianan. Terus niki wénten gending jejangéran, Putri Ayu, Siap Sangkur, Majangéran, miwah sané lianan. Nah, niki, siap sangkur godég derupa, siap serawah mabulu samah. Kirang langkung kadi asapunika. Wénten iwang. Niki gending Sang Hyang, Puspa Panganjali, Kukus Arum, Suaran Kembang. Nah, gending Sang Hyang puniki biasané kaanggén ritatkala wénten tarian Sang Hyang. Niki karanjingang ring Sekar Are. Santukan nénten kaiket antuk pada lingsir. Nglantur sané kaping kalih conto tembang Bali Purwa wénten Sekar Alit. Nah, niki Sekar Alit inggih punika tembang sané kawangun tur kaiket antuk uger-uger pada lingsir. Pada lingsir inggih punika kecap wanda miwah wangun suara ring panguntat sajeroning acarik lan akéh carik sajeroning apada. Jadi pada lingsir itu adalah kecap wanda. Jadi suku kata dan bentuk suara di akhir satu baris dan banyaknya baris dalam satu bait. Itu yang dinamakan pada lingsir. Terus niki cihna Sekar Alit. Jadi ciri-cirinya kaiket antuk pupuh lan pada lingsir. Jadi diikat oleh pupuh dan pada lingsir, kaiket antuk guru wilangan, guru dingdong, guru gatra. Jadi diikat oleh guru wilangan. Oh, maaf nih. Terus nganggén basa Bali, pasti. Yén Sekar Alit nika nganggén basa Bali, santukan niki tembang Bali. Wénten sané marupa geguritan. Nah, ada né marupa geguritan. Suarané wénten ring muncuk layah di sisi. Yén Sekar Alit punika biasané nganggén munyi ané cerik. Ané agak tegeh, tadané munyiné itu ada di muncuk layah. Terus, nah, contoh Sekar Alit. Contoh pupuh, pupuh né lumrah to ada 10. Ginada ginanti durma dangdang gula, sinom semarandana, mijil mas kumambang, pucung pangkur. Apang aluh ngapalang, singkat gén Gedé SMP 2, G-né ada dua, D-né ada dua, S-né ada dua, M-né ada dua, P-né ada dua. Aluh ba ngapalang. Terus geguritan, nah, nyan ada geguritan. Geguritan inggih punika kekawian utawi karangan sané kawangun antuk tembang macepat. Tembang sané kawacén papat-papat utawi tembang sané kawacén tepat. Nah, contoh geguritan niki wénten geguritan Sampik ing Taé, nganggén tembang macepat campuran. Geguritan Jayaprana, nganggén tembang macepat ginada kémanten, dadané niki pupuh ginada gén. Wénten geguritan Basur, wénten geguritan Sucita Subudi, wénten geguritan Tamtam. Sané ngawi niki sampun wénten, tinggal wacén manten. Sané mangkin nglantur ring tembang Bali Purwa sané nomor 3 wénten Sekar Madya. Nah, Sekar Madya inggih punika kekawian sané nganggén tembang tengahan, jadi karangan yang menggunakan tembang tengahan. Cihnahné niki nganggén tembang tengahan, akéhan nganggén basa Kawi. Wénten kawitan, pangawak lan panawa, kaanggén ring sajeroning upacara yadnya. Nika cihna Sekar Madya. Conto Sekar Madya. Nah, niki wénten Sekar Madya manut wangunnyané, wénten Sekar Madya manut tetujoné. Yéning manut wanguné niki. Sané kapertama, kidung sané nganggé tembang macepat. Basa sané kanggén marupa basa tengahan. Sakéwanten kawangun antuk tembang macepat. Nah, jadi ini adalah bahasanya menggunakan bahasa tengahan, jadi antara bahasa Kawi dan bahasa Bali mungkin. Tetapi penulisannya itu berdasarkan penulisan sekar alit, jadi menggunakan pupuh. Jadi ini dinamakan Sekar Madya, sané nganggé tembang macepat. Terus sané kaping kalih wénten kidung sané nganggén kidung sujati. Malat, Wargasari, Alis-alis Ijo. Jadi benar-benar Sekar Madya. Terus sané kaping kalih wénten Sekar Madya manut tetujoné. Jadi Sekar Madya berdasarkan tujuannya, itu berdasarkan tujuannya ada kidung Déwa Yadnya. Jadi Sekar Madya digunakan untuk memuja para déwa, kidung Manusa Yadnya dilaksanakan pada saat upacara Manusa Yadnya, Pitra Yadnya, jadi kidung yang digunakan pada saat upacara Pitra Yadnya, Resi Yadnya, kidung yang digunakan pada saat upacara Resi Yadnya, dan yang terakhir adalah kidung Buta Yadnya, yaitu kidung yang digunakan pada saat melaksanakan upacara Buta Yadnya. Nika manten indik conto Sekar Madya. Sané mangkin nglantur. Sané kaping pat ring conto tembang Bali Purwa puniki wénten Sekar Agung utawi kekawin. Sekar Agung inggih punika tembang sané kawangun antuk wirama lan kaiket antuk guru lagu tur nganggén basa Kawi. Jadi nyanyian ini diikat, dibangun oleh wirama, terus diikat oleh guru lagu dan menggunakan bahasa Kawi. Bahasa Kawi nika bahasa Jawa. Cihna Sekar Agung kaiket guru lagu. Nah, niki. Terus nganggén basa Kawi, kawangun antuk wirama, kawangun antuk petang baris. Jadi semua kekawin itu terdiri dari empat baris. Terus ada yang baris pertama namanya pengawit, baris kedua penitir, baris ketiga pengumbang, dan baris keempat pemada. Terus Sekar Agung kabanda antuk uger-uger. Jadi Sekar Agung itu diikat oleh aturan guru. Jadi teges guru nika suara abot, suara panjang, ngilet utawi kecap wandané katembangang panjang wilet. Jadi guru itu suara yang panjang, lebih dari satu ketukan. Misalnya, kawit sarat. Jadi kawit sarat, di rat itulah yang guru. Karena di ka, di wit itu cuma satu ketuk. Itu hanya sekedar contoh, tapi ya, kalau aturan aslinya berbeda. Yang guru itu artinya suara panjang. Terus kalau lagu, suara ingan, suara bawak utawi kecap wandané sané katembangang bawak. Jadi suaranya ini satu ketukan. Kalau guru itu lebih dari satu ketuk, kalau lagu harus satu ketuk. Terus wénten wreta, inggih punika kecap wanda, gebogan wanda sajeroning acarik. Jadi kumpulan kata dalam satu kalimat. Matra inggih punika kawangun guru lagu sajeroning acarik. Jadi jumlah guru lagu dalam satu baris. Gana inggih punika pasang jajar guru lagu sané kapasang tiga-tiga. Jadi deretan guru lagu yang dibuat 33. Sané mangkin nglantur indik conto Sekar Agung utawi kekawin. Nah, niki conto kekawin, kekawin Ramayana, Bharatayuda, Arjuna Wiwaha, Sutasoma, Siwaratri Kalpa, Smaradana, Gatotkaca, Writa Sancaya, Negara Kertagama, Kresnayana, miwah sané siosanan. Niki taler sampun wénten sané ngawi. Wiramané niki akéh, ya. Wénten wirama Basanta Tilaka, Mandemalon, Girisa, Sekarini, miwah akéh sané siosan. Nika indik conto Sekar Agung, sané mangkin Palawakya. Palawakya punika wantah karya sastra gancaran sané kawacén manut hreswa, lawak, lan dirga, panjang, labuh suarannyané. Sané maiketan ring tata titi ngwacén basa Jawa kuno, minakadi kasusastraan parwa sané lumrah manut saking kasusastraan Mahabharata miwah kanda sané mawit saking Ramayana. Jadi, palawakya ini adalah karya sastra prosa yang dibaca manut hreswa, bawak, pendek, lan dirga, panjang, labuh suaranya. Jadi, suaranya itu ada panjang, ada pendeknya. Yang berkaitan dengan tata titi membaca bahasa Jawa kuno. Misalnya seperti kasusastraan parwa yang lumrah berasal dari kasusastraan Mahabharata miwah kanda yang berasal dari Ramayana. Inggih wantah kadi asapunika prasida titiang aturang indik kasusastraan Bali, kirang langkung titiang wantah nglungsur pangampura. Nah, niki sané mangkin wénten tugas. Nah, majeng ring Bapak Ibu guru sané nganggén niki prasida kakepah mangda dangan ritatkalané ngajahin basa Bali. Indik materi kasusastraan, yén kelas 10, icénin manut tata cara nglimbakang, yén kelas 11, icénin manut ab, yén kelas 12, icénin manut wangun. Nah, contoh tugasnya niki, indayang makarya bagan kasusastraan Bali ring kertas manila, sané becik tur kreatif. Nah, yén kreatif niki bebas niki, asapunapi ja kreativitas murid-murid sareng sami. Misalnya dagingin tempelan gambar, utawi napi ja. Né penting tuh ngranang iraga demen nyingakin bagan ané gaé. Terus becikné niki mangda patut yén kasusastraan Bali manut wangunné wénten tembang, wénten gancaran, san kénten kepah taler, niki taler wénten contohné kadi asapuniki. Nika indik contoh tugas. Nika manten sané prasida aturang titiang. Inggih, Ida Dané sareng sami, wantah suksma aturang titiang sampun prasida nyarengin indik materi kasusastraan Bali. Malih pisan titiang nglungsur pangampura yéning wénten kaiwangan ring atur titiang indik kasusastraan Bali puniki. Dumugi Ida Dané sareng sami prasida nyangkepin malih kakirangan titiang ritatkalaning ngaturang indik kasusastraan Bali puniki. Majeng ring para sisia, dumugi prasida mawiguna ri sajeroning nyarengin peplajahan online saking jero. Inggih, pinaka panguntat, cukup jangkung masambel sera, kirang langkung nunas sinampura. Titiang untatin antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksema.